Ntsuag kom los, ntsuag kom ntsuag tau los. Tsis tau, tsis tau, tsis tau. Muaj ntsis iab tsawv. Hnub no peb rov qab tiếp tục ua series los ua clip dua na, quay clip dua. Hnub no kuv tuaj cov khaub noom no cov kem no, kwv tij me yuav noj noj na. Noj ib yam zuj zus na, tab sis pem no muaj plaub yam ntsws na. Ntawm no yog haib npus npaim na, dej na, no yog naj tuaj na, no yog mus tas na, no yog khoom suav xwb na. Hab cov no qab peb tsw phem kawg kiag na, thiab cov naj tuaj no, qhov no yog dej thiab xwb na. Cia seb lawv kab kam seb laib qhov twg na. Qhov twg sab sab os. Laib, ua ntej ntawd ces no. Plaub tug no, plaub tug no, kab kam seb tus yam twg. Plaub tug no ntej. Plaub tug no ntej. Tsis xaiv, tsis xaiv, tsis xaiv, tsis xaiv. Tais no ces muab tso ntawm no. Hnub tib thiab ces mus tas, mus tas no. Haib npus npaim, naj tuaj, naj tuaj na. Daim na. No, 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 ntsws na, ntsws na, ntsws na, ntsws na, ntsws kiag na, ntsws na. Noj kom tas, noj kom tas, ntsws noj kom tas na. Ces no noj ntej, noj ntej, no. Qab li cas? Ali, ntsws kom ntau, ntsws kom ntau, ntsws kom los, ntsws kom ntau los. Tsis tau, tsis tau, tsis tau. Muaj ntsis iab tsawv. Yog no, Ali no. Ntsim heev, ntsim heev. Iab tsawv. Tsis pub dej, tsis pub dej, tsis pub dej, tsis pub ntsuag dej, tsis pub ntsuag tsawv, hais ntej. Ze no naj tuaj ho. Ntsws, ntsws dua, ntsws dua, noj dua ho. Ntsws kom ntau. Ntsws kom ntau. Yog kuv mam ntsws na, nej ntsws koob na, kuv mam ntsws na, kuv tus ntsws kiag na, yog kuv mam ntsws na. Noj kom tas, noj kom tas. Tsis pub saib mas no, tso saum no, nyob nej, kuv tuam tuam, tsis pub nej saum, tso saum no peb tej, tsis pub tej sawv txog pas tas nej cov ab nrab na. Tas yog noj kiểu lên gấu. Pob no ob leeg, pob no ob leeg, tas yog mas. Ob lwm no tau. No mas, ntsws kom tas, ntawd pob kab ntsws noj kom tas na. Ua li ntawd. Lượt thứ ob na, lượt thứ ob na. Hai của bạn ơi. Nyob nej, nyob nej, nyob nej. Tsis pub saib. Li daim, txhob mas tuav, txhob mas tuav, txhob mas tuav. Txhob saib, tsawv nkaus tsawv ces. Ces muab naj tuaj rau koj pab tawg. Kuv nug tim twb no. Pub saib, pub saib, pub saib, pub saib. Kuv mus tib ces kuv lab qhov no tsis naj. Kuv lab khwb dawb no. Yog lab khwb ntsuab los dua. Tiag, mus tas na. Hnub tib na, qhov nab mam ntsws. Yog kuv ntsws ces kuv mam ntsws. Yog kuv mam ntsws. Leej twg ntsws me ces kav liam. Cov no kuv yeej xis tsawv. Ze twb noj. Tsis haus dej, tsis muaj dej, tsis muaj dej. Noj tau. Noj thoải mái cov no. Ntsim thiab nws tsw phem. No lawm. Cov no mas peb yeej pom pom lawv noj. Qaib los yog noj dua. Ntsim no. Ntsw dua qaib los yog. Qaib los qaib yog. Koj tsw phem ntsim. Tsis ntsw. Ntsw tuaj. Tam no ntsw dej, dej mas yooj yim na, yog ntsw dej xwb yooj yim na. Tso ntsw ntawd, ntawd ntxuav. Noj tsuag kom teb cov leej khaub na peb ua. Li os li. Pob twg pob twg. Kuv sim sim txhua yam thiab na. Kuv sim txhua yam thiab lawm na, kuv sim noj noj tuaj ntej qab yam. Noj kuv noj. Ntsw lwm kiag ob na, ntsw cov mus tas na, ntsw no kiag. Qab lub ntsuab no, no. Mus tas na. Tus xyab kua txob. No yooj yim cov no. Oj yau, no twb tau tas ne. No tau tas, no tau tas los kuv twb tsis noj. Ua dua na, ua dua na, ua dua na. Ua puag tus pov tseg tau. Tiag puas tsa tau. Mus tiag, lub tib. Tus maum tas. Oj yau, me, kuv zam zam. Tsis ntsw na. Cov no tsw tiag tiag na. Yooj yim kiag na cov no. Cov tab me npib mas. Me npib mas, me npib mas. Pab no, pab no hais ua ntej kuv mam ntsw no. Hais, kuv hais ntej, noj li cas los kuv mam ntsw. Noj cas kuv mam ntsw, pab tab mas. Muab. Muab zoo zoo. Txhob maj maj tsis pub xaiv. Muab kuv mam muab, tso muab zoo na, tsis pub xauj li daim cawv nkaus nqa kiag. Kuv li twb no kuv nuj ntsuj. Yog mus hai npaum ne, kab npaum li yog hai npaum npaim. Kab yog tau hai npaum npaim tas li. Peb lwm hai npaum npaim li. Peb lwm qhov no tas khob ces. Koj thwb, koj thwb, koj thwb, peb lwm kuv los kab los ntais laib ntais no tas li. Hnub no ces li, li, li ces deb no ntais. Tus no no li yog tus deb ntais. Hnub no yog tsis muaj moo kiag yog cov lawv tib tug qub. Peb noj pob no mas no. No me npib, me npib mas. Kuv mam ntsib ib li. Muab no kom nws thawm thawm lawm. Koj le qhov no ob teg. Peb lwm na, tsw phem na yuav. Ua liam tej cov nkaus quav. Oj yog tseem ntuj kuv tes tas. Tsw phem lawm, cov no ces koj zam kuv. Kuv muab, kuv muab, kuv muab, kuv muab tsis zam. Tas lwj liam. Tseem muab do ntawm haj liam. No. Qab kawg, ab li nkawd tsis ntswg mas zoo na. Ab li ze nkawd tsis ntswg mas. Yog ntswg puv tim tau, kuv twb ntswg cov hmoov. Ib pliag yog laib xwb, sib txhom laib xwb. Noj kom tag, noj kom tag. Koj muab phooj ywg. Cov no na. Tsis qab li phooj ywg. Noj qab li cas? Tsw phem heev. Koj laib ob lwm no. Tsw tsw pwm. Koj hwj no na. Qab li cas? Qab kawg tab sis mas tsw qab li cas? Tsw tsw quav los tsw tsw lwj. No ces tsis muaj hmoo kiag li, kub li tsis muaj hmoo kiag. Kuv li yog tib co li zoo no. Li tsis muaj, li tsis muaj. Tiếp theo rov qab ua ntxiv na. Npaj no ces no, cov no, cov kaum kuaim no. Npaj no yus rov qab laib npaum npaim dua ces yus ces. Npaj no ces yog npab kuv tej yog tsis muaj hmoo kiag. Ua tiag, ua tiag, ua tiag. Ua tiag, ua tiag. Muab nchov, muab nchov, muab nchov. Tsis pub xaiv li. Tsis pub xaiv na. Sob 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 no. A li ntej, a li ntej, a li ntej tas zeb no zog ne. Nyiam xaiv nyiam. Haib pov npaim. Haib pov npaim kwv tij Hmoob. Kuv lam yuav naj tuaj xwb. Naj tuaj es kuv lam xwb. Haib pov npaim no. Tus tais, tus tsis kam noj peb ntim peb ntses. Tsis noj ntim tau ntsws ntag thiaj mob. Naj tuaj es kuv tseem lam noj xwb. Kuv haib pov npaim lawv lawv. Laib tus. Coj kuv twb no lawm. Yog no cab daum li na. Nkawd tsis ntswg no. Koj tus, ntsws koj qhov na, koj tsis tau noj. Yog no tsis ntswg li. Noj kiag ho. Noj, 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 noj. Nkawd twb noj tas lawm. Nkawd ntuav ib teg. Ib teg noj qhov. Qab cas? Qab kawg. Qab heev, qab heev. Noj dua, ntsws dua, ntsws dua, ntsws dua. Tso nqos tas. Kawg na yog, tsam no tas na, tas na, khaub noom tas na, ces qhov no xwb na, qhov no ces, sib sib qhov no ces ib leeg ob daig. Cov no ib leeg ob daig. Rov qab paub tab dua qhov twg. Xauj rawv. No kab thib. Nej pab ua kom peb nrov thiab. Tab thaiv. Qhov no ces, mas txog sib txeeb. Nej kuv laib yuav daj tuaj. Haib npaum npaim, haib npaum npaim. Mus tas. Zeb thwb no. Thwb no dua. No na, no na, no na. Xub ntiag na. Kuv lub npe hu hais tias Yog Xeem Yaj, tab sis mas laib peb lwm lawm. Laib kuv ob daim. Pub ntsws wb cov ces puas. Kuv twb tsis ntsws ces kuv twb muab noj tas. Noj ntsws, tsis ntsws, ntsws na, ntsws na, ntsws na. Paj tawg zam paj tawg. Qab li cas? Twb tsis ntsws, yog twb tsis ntsws yog twb muab noj du lug. Tsis tsw phem, tsis tsw quav. Thov daim ntsuj daim lub tais tom. Cov no noj yooj yim xwb os, qhov tom no cia ntsij kom ntau, ntsij kom ntau pem, ntsij kom ntau, ntsij kom ntau. Saib tus kwv tij no noj na. Cameraman na. Tsw phem qab lwj. Ua ntsim qab cas. Noj meej na yog noj meej na. Nyias noj nyias tais kom tag puas kam? Noj nyias tsis kam. Tsoom phooj ywg na yog peb qhov clip los yog peb ua los xaus no na yog, yog nej cov ib tsoom phooj ywg, yog tias nej nyiam sau saib peb tshooj YouTube los yog peb teeb peb pab pog tshooj YouTube peb Hmoob Vlog no, thov nej pab txhawb nqa peb na yog, peb teeb peb Hmoob Vlog na yog. Yog nej nyiam soj qab saib peb cov clip, yog nej nyiam saib no nej soj qab saib na yog, peb tseem ua qhov zoo tshaj no los ua kom txaus tshaj luag txaj qhov no na.